Vamos todos a incursionar en el canal de Mercedes. Contenidos te brindará para tu mente alimentar. Literatura, filosofía, mitos y cuentos te contagiarán, enseñando manualidades. Mercedes siempre estará. Ella dispuesta a compartir todo tipo de saber y sentir. Reciclar elementos con destreza, creando belleza con sutileza. No olvides de recorrer el canal que te hará crecer. Con cada video una aventura. Mercedes, tu guía segura. Así que ven y acompáñanos ya al canal de Mercedes, vamos sin parar. Descubre un mundo lleno de